ҳаӡбеит Лидиа рашҟа. Бзиара шәымаз. Кьауа, кьауа, кьазандара, уарма, сарма, иама, ҟара. Иауанада, иабӷарада, кьауа, кьаса. Ҵәыр. Ԥшӡаӡа, ԥшӡаӡа, ԥшӡаӡа. Узышәаҳәаҭ гәуарзыла. Иугәалашәозаап. Исгәаламшәакәа, исԥазгәаламшәо. Уааи, еиқәаҳаԥхьаӡап заҟа дырраҭара еицымҩаԥаҳгахьоу уареи сареи. Уи узыԥхьаӡаӡом ҳәа сыҟоуп. Ҽаанбзиала, ҳтелехәаԥшцәа, ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Шәгәазыҳәарақәа зегьы Уара! Уара! Иаауа! Уара, уашәардыршәама? Уара, суиасшәаԥхьа, уара, Изабелла! Акәаҷаб быман, бара, Изабелла! Утелехәаԥшратә ԥышәа алагеит адырраҭара ассирала. Уаҟоуп уареи сареи ҳахьеибадырызгьы. Ҳәарада, иԥышәан, избанзар сара, иара абызшәа аганахьала уалацәажәозаргьы, абызшәа иахьа ишысҳәо усҟан исызҳәаӡомызт. Иахьагьы уамак зҳәо аӡә сакәым ҳәа сгәы иаанагоит, аха усҟан иаҳа иԥсыҽны издыруан аԥсшәа, урыс бызшәала мҵакәа сзымцәажәозгьы ҟаларын. Уимоу, иара санцәажәозгьы, нас иахьагьы ус иубоит, ишқыҭа бызшәам сара сызлацәажәо абызшәа, еиҳа ақалақь ахь ишадҳәалоу исныруа џьысшьоит. Уара иузҳаит ақалақь Очамчыра. Ақалақь аҟны исызҳаит. Иуадаҩызма Очамчыра аԥсшәа аҵара? Аԥсшәа шамахамзар иуаҳаӡомызт, уа мацара акәым, Аҟәагьы иуаҳаӡомызт. Са саныхәыҷыз аамҭа азыҳәан, еиҳараӡак урыс бызшәала акәын ҳашцәажәоз, избанзар агырқәа, ақырҭқәа, егьырҭ амилаҭқәа ирацәаӡаны иҳаланхон аҟынтә, сара аԥсшәа ахьсаҳауаз акызаҵәык аҩны акәын, нас ашкол аҟны. Ашкол аҟынгьы усҟакгьы ирацәаӡамызт, еиҳарак ҳазлацәажәоз урыс бызшәан. Ҳара, са сызшаз аԥсуа школ акәын, аԥсуатәи ахԥатәи ашкол ҳәа ахьӡын усҟан, иахьа интернатуп, ижәдыруеит зегьы. Усҟан ҳара аԥсуа бызшәеи алитературеи ада егьи зегьы, нас иахьа ишыҟоу ус акәын усҟангьы ишыҟаз, ахԥатәи аԥшьбатәи акласс аҟынӡа ԥсышәала иаҳҵон зегьы, нас зегьы иаадыруоуп, аԥсуа бызшәеи алитературеи ада уаҳа ԥсышәала аурокқәа ҳамаӡамызт ашкол аҟны. Егьыс нас аҷкәынцәа аԥсшәа зҳәоз еибаҳҳәон, егьи акәымзар, еиҳараӡак урыс бызшәала ҳцәажәон. Аха са аҩны, сара санду ԥсышәадагьы илыздырӡом аҟынтәи, санду аԥсышәалада ҳлацәажәаӡомызт. Убри даара иснырт ҳәа сгәы иаанагоит. Нас есыԥхынра сара сан сдәықәылҵон ақыҭақәа рахь, Кәтол, Ӷәада, Мыркәыла. Сан лаҳәшьцәа рахь, нас ҳашьцәа, ҳаиҳәшьцәа рахь, убраҟа еиҳараӡак ԥсышәала ҳцәажәон, убриоуп еиҳараӡак сара аԥсшәа исҳәо сҟазҵаз сара хаҭала. Исҳәар сылшоит ҿыӷәӷәала, убри ассир амҩаԥгара ала сара схы аус адулара салагеит даара иӷәӷәаны, аԥсшәа ажәеинраалақәа сҳәо салагеит ус аҩны. Ибзианы исгәалашәоит, аҩны исымаз аԥсуа шәҟәқәа анузаазгоз, сымҩашьозар, Гәыгәа ишәҟәқәа лымкаала бзиа иубон, уагьрыдхалон. Убырҭ срыԥхьон гәаныла акәымкәа, сыбжьы рдунгьы саԥхьон маҷк сыбызшәа иарҽеирц. Ауаҩы дцәажәалароуп зегь раԥхьа инаркны, аха ашәҟәы аԥхьара иара инарҵоит аҳәоуқәа реиқәыршәара. Ауаҩы игәы иҭоу еиҿкааны аҳәара, аҳәашьа. Уи ҳәарада, Баграт Шьынқәба иоума, Гәыгәа иоума, нас еиҳараӡак абас, нас урҭ рҩыџьа мацара акәым, аха апроза аганахьала уцәажәозар, убри даараӡа иухәоит, егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа зегьы ирацәаны иҳамоуп. Сара ароман дуқәа маҷк исцәыуадаҩуп ҳәа, исцәыуадаҩын усҟан, уажәы даҽакала сыҟоуп, аха усҟан даара исцәыуадаҩын ароманқәа рыԥхьара ԥсышәала. Ус урыс бызшәала ирацәаны саԥхьон, аха ԥсышәала усҟак саԥхьаӡомызт. Раԥхьаӡатәи са исзыԥхьаз ароман ду ԥсышәала уи «Асду» акәын. «Ацынҵәарах» знык-ҩынтә аҟара абас сҽазԥысшәан алагара, аха даара зныкала сзаԥхьаӡомызт. Саанкыланы нас еиҭа саԥхьон. Дасу дшаԥхьо ишидикыло еиԥш, сара Гогәуа ибызшәа иаҳа афилософиа ҵаулоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, инымҵәаӡо агәҭахәыцрақәа имоуп автор, иаҳа узырбеиоу. Насгьы Гогәуа иҩымҭақәа санрыԥхьо, убас еиԥш схәыцуеит, аԥсышәала иузымҳәо акагьы ыҟаӡамзаап ҳәа. Иҿыцу ажәақәа рацәаӡаны исԥылоит абжьааԥны исмаҳац. Баграт Шьынқәба ибызшәа ашәа исзаҩызоуп, имарианы исыдыскылоит. Уи сара схатәоуп исҳәо. Убри зегь зхысҳәаауа, дасу иаԥхьо ишидикыло еиԥш, автор дышидикыло еиԥш, аӡә иаҳа дизааигәоуп егьи иаасҭа. Гогәуа итәы сара иаҳҳәап, еиҳа исзааигәоуп, еиҳа иахьатәи сара исзеилкаауа бызшәоуп, еиҳа исзеилкаауа философиоуп аҟынтәи, еиҳа убрахь сизҿлымҳауп. Ацынҵәарах уажәааигәа амоноспектакль ықәургылеит, режиссиорсгьы иамоу уара уоуп. Ауаҩы аӡәы дықәгыланы сааҭки бжаки рыҩныҵҟа ауаа ргәы мҿыӷьуа аҟаҵара, насгьы дара ирызнаугашо, ирызнаугарц иуҭаху азнагашьа ақәшәара даара иуадаҩуп, ҳәарада. Аха ушақәуршәароуп, иара апрофессиа, арежиссиор профессиа убриоуп изызку. Изааӡари, сҩыза, аҟазара ган рацәала Анцәа иулеиҵеит. Актиорра, арежиссиорра, амузыка, алафҳәара. Сара исгәалашәоит, уанҿаз, усҟан ухцәырҳәа рҳәны ухагылан, ашәа уҳәон ансамбль аҿы. Ашкол санҭаз агитара салалеит. Агитара салалеит ажәбатәи акласс саналга. Аҩны иҳаман агитара, сабду иааихәан, аҩны ишьҭан, саҳәшьа еиҳабы лзыҳәан иааихәеит, аха лара ишьҭылымкааит аҟынтә, убри ацеллофан илаҳәаны, убра ашьқаԥ хыхь, абри ахылԥақәа ахьықәырҵо, убраҟа абас ицәыҵан. Аха ахәыҷқәа иҳарҭаӡомызт, иԥаҳҽыр ҳәа ишәаны. Сара актәи акласс аҟны сантәаз, убранӡа снаӡо санаалага, изулакгьы убри цәырызгеит, аӡәгьы имырбаӡакәа, ӷьарп, ӷьарп, ӷьарп ҳәа мышкы хәлаанӡа сшыхәмаруаз, ауаа ргәы нԥысҵәа, сабду ахәылбыҽха даан, уааи, акы усырбоит, иҳәан, сабду иакәу, санду, сан напык усырбоит, лҳәан, абас ишылдыруаз ала илырхиан храхәыцк, уаҟа быжьрахәыцк аман уи агитара. Абас напык слырбеит, нас шәак. Иарбан сгәалашәом, нас аԥсуа шәақәак иреиуоуп акоуп. Убри ишьҭыскааит иаразнак. Сабду ианиба, уааи, саргьы акы усырбоит, иҳәан, уигьы акы сирбеит. Усҟантәи аамҭа азыҳәан абри ачамгәыр имыхәмаруаз аӡәгьы даҟаӡамызт, зегьы, усҟан ателевизор ыҟамызт, интернет ыҟамызт, дара аныхәыҷқәаз ауп сазыҿу, сани сабдуи аныхәыҷқәаз. Абас ауаа еизаны џьарак дара-дара ргәы дырлахҿыхон, аҟынтәи ақыҭараҟны усҟантәи аамҭа азыҳәан даараӡа имаҷӡан иззымдыруаз ачамгәыр ахәмарра. Урҭ аԥхьарца ихәмаруаз дыҟан егьин, аха еиҳараӡак ачамгәыр акәын. Сангьы илдыруан убыс, напык, ҩнапык. Сара саб иҳәон, сара 48 нап здыруан ҳәа. Ус иаанаго, напы закәу уи ашәак акәын. Ахы инаркны аҵыхәанӡа, нас уи еиҳарак умак иухәмаруамызт, аха ашәа ацуҳәартә иурхәмаруан агитара. Нас сандуха, убри сара сшазыҟаз лдыруан, сан аҟынтә илаҳаит адом культура аҟны, уа Очамчыра адом культура аҟны агитарақәа ддырҵоит ҳәа. Убраҟа салалеит агитара, аԥхын, абыржәы ажәбатәи акласс саналга салагеит. Убысҟан ашықәсан ансамбль «Анбан» еиҿыркаауан. Сара ахәыҷқәа рҟынтәи салыркааит, избанзар иаҳа, ну, сшыӷәӷәаз аҟара рбеит ахәыҷқәа рҟны, абрахь саларҵеит абри ансамбль ахь. Уаҟа Саша Шоуагьы уброуп ансамбль аҟны ҳаицыхәмарра ҳаналага. Аха Сашеи сареи ҳаибадыруан, ҳхәыҷы аахижьҭеи ҳа ҳаигәылацәан. Иара Резо Нарманиагьы ҳа ҳазыҟазҵоз иара иоуп издырҵаз, убри Очамчыра араион аҟны ансамбль аиҿкаара здырҵаз, уигьы ҳа даҳгәылан. Уа зынӡак ҳаизааигәан ҳанхоит Очамчыра. Нас сара музучилище Сашеи сареи ҳаицҭалеит. Музучилище адиплом шьҭыхны ауп абра атеатр аҟны аусура аҵарахьы. Усҟан ашықәсан еиқәшәеит са саналгози абра астудиа аиҿкаареи. Аибашьра ашьҭахь ахныҟәгара даараӡа иуадаҩын, аҟазара знапы алакыз рзы еиҳаракгьы. Актиорцәа рҭагылазаашьа уамакала иуадаҩын, иара уажәгьы имариамзар ҟалап. Егьырҭ аҳәаанырцәтәи актиорцәа рыԥсҭазаара ҳахәаԥшуазар, ҳаҿыԥшуазар, урҭ рынхашьа, рынҵышьа амал змоу ауп. Аха ҳара ҳҿы актиор илшарақәа даараӡа имаҷуп. Избан уара абри зегьы дырны актиор изанааҭ залухыз, аибашьра ашьҭахь иҟалаз аамлакра, ахьҭакра уацәымшәакәа? Сара алхра азыҳәан уи са иаласымхит, иара салнахит акәымзар, уи сара, ишԥасҳәари, сара аԥсҭазаара исынаҭо зегьы гәыкала исыдыскылоит, убриоуп иҟало. Иара ателевидение ахаан аус зуеит ҳәа сыҟазма, аха убраҟа саннанага, нас кыраамҭа уа сшаанхаз бгәалашәо. Иара ассир ҳаналагозгьы, хымз-ԥшьымз рышьҭахь, абас, ишԥасҳәари, експеримент ҳасабала ҳаҿын, аха нас хәышықәса ҳагеит. Иахьагьы аха ансымоу, ашәҟәык саԥхьоит, аха еиҳараӡак амузыкоуп сзызхәыцуа. 1996 шықәса рзыҳәан Аихауардын ҳәа ансамбль еиҿкааны, Наур Хәыпәыриа рыцҳа, иара шәаҳәаҩыс дҳаман, абраҟа еиҿкааны иҳаман ансамбль. Нас иара данҭаха уи уаҳа иаҳзеизымгаӡеит, нас аҷкәынцәагьы еимпын, схала саҿын, нас Анрик раагьы идуханы, егьи иӷәӷәаны ианаҟала, уажәы нас Ама Рекордс роуп сызҿу, убырҭ сареи еиҿаҳкааит даҽа ансамбльк, Ашьхардац ҳәа. Аха уи аҩныҵҟа сара ара атеатр аҟны аусура салагахьан, аҵарагьы салгахьан араҟатәи. Уи нахыс арежиссиоррагьы салгеит Москва, аха сара араҟа иалсхит ҳәа бызҵааз азҵаарахь схынҳәуазар, иалсымхӡеит, насгьы иара агонорар дуқәа змоу ҳәа уи нас аӡәык-ҩыџьак роуп, еиҳараӡак акәымзар, зегьы актиорцәа зегьы-зегьы ибзианы инхоит ҳәа узҳәаӡом. Нас абри, нас ателевизор аҟны иааҳбо, акино аҟны изышьҭысхуа, нас иҟоуп, нас аӡәык-ҩыџьак сҳәоит, аха урҭ иҟоуп, ԥыҭҩык ыҟоуп, аха ар дуӡӡа ыҟоуп, ар, ауаа абри актиорра усҟак змам. Абри азарплата хәыҷы ироуа ала иҟоу. Ус иҟоу еиҳагьы ирацәоуп. Сара сзыҳәа, са сахьа схынҳәуазар, араҟа иахьа, абра иахьатәи аус шеиҿкаау, абри Ираклиа Хынтәа дааижьҭеи ишеиҿкаау, ҳхы наҟ уаҳгартә ҳаҟоуп, анцәа ҳаиззашшыртә ҳаҟаӡам. Насгьы иара актиорратә, амузыкатә ианаму усда са сызтәаӡом, зегьы ибдыруеит. Ани усҟан арҵаҩрагьы саҿын Аҟәатәи аҿар рыҩны аҟны. Убраҟа агитара сырҵон ахәыҷқәа. Араҟагьы аус зуан, ателевидениаҟагьы аус зуан. Абас аус рацәа зеилоугӡоз аԥара урҳарц, уҭаацәа ныҟәугарц азы акәу, мамзаргьы аҿиара бзиа ахьубоз азы акәу? Урҭ зегьы еицуп. Уеизгьы-уеизгьы уамак аԥара соун ҳәа сызҳәом, иаха аки-аки анеицылалак, ак ҟанаҵон. Угәы ҳалалра атәы зегьы ирдыруеит. Аӡәы уцхыраара даҳәон, ахаан мап ицәукӡом. Убри аан аԥара азҵаара ихадамызшәа уалацәажәаӡом, аӡбахә цәыругаӡом. Уи са исԥырхага акоуп, иахьагьы сызҳәаӡом, ус соуп. Изакә сҭаху шәразҵаа. Нас ак сырҭар исырҭеит, ҭабуп сҳәоит акәымзар, егьи абри иаԥсоуп ҳәа са исызҳәом, исыздырам. Аԥара уҭахымкәа уҟоума нас? Ҳәарада, иахьа уи ада ԥсыхәа амаӡам. Иара умоукәа џьаргьы акгьы узнеиуам, узааиуам, џьара ак узыҟаҵом. Даараӡа иуадаҩуп, аха исоу убри схы, ишԥасҳәари, исызсырхо. Аԥсҭазаараҿы иҟалалоит ауаҩы уаницхраауа гәыкала, аха убри аан иара изууз абзиара ирласны ианихашҭуа. Уи аҩыза уақәымшәакәа уҟам, ҳарҭ зегь ҳақәшәахьеит. Угәы ԥнамжәаӡои? Мамоу, сара ианыҟасҵо убри аҵаны ҳаиԥырҵит ауп акәымзар, убри нас мышкы зны дышԥасмыхәари ҳәа уи агәаанагара исымаӡам, схахьы иаазгаӡом. Уара уаԥсыуоуп, аԥсшәа удыруеит, аԥсшәа пату ақәуҵоит. Избан нас аԥсуа театр залумхыз? Уи нас аԥсуа театр аҟынгьы аспектакль акык, ҩбаҟа аҟны сыхәмархьеит сара, иансыԥхьоз, ианалҵуаз. Мераб иқәиргылаз аспектакль аҟны сыхәмаруан, нас абра ашықәсан аспектакль иқәдыргылон, ашықәс ҿыцтәи Анҷа-Кәынҷа ироль сыхәмаруан. Нас уи иансыԥхьоз снеиуан, сахьынӡасрыхәоз срыцхраауан. Нас аԥсуа театр аҟны ҩ-спектакльк амузыка аиқәыршәарагьы срыцхраахьеит. Нас уи аганахьала сара апроблема сымаӡам, аха сара уажәраанӡа исҳәоз, исҳәан еиԥш, ара са иалсымхӡеит ари атеатр, иара ус иҟанаҵеит, аԥсҭазаара абрахь саанагеит. Насгьы ара атеатр аҩныҵҟагьы аԥсуа ԥсышәала сымцәажәозаргьы сара нас астудиа хәыҷ сымоуп, ажәеинраалақәа сыҩуеит, ахәыҷқәа рзыҳәан ашәақәа сыҩуеит, еиҭазыҩуеит ҳәоуп исҳәо, изыҩуа акәымкәа, канал хәыҷы YouTube аҟны иаԥысҵан абра аурыс театр аҟны сахьыҩнатәоу, убригьы аиҿкаара саҿуп, ауаа ирбаратәы, ауаа рхы иадырхәаратәы иҟасҵо ԥсышәала. Аԥхьаӡашьа здыруаз ауаҩы мышкы, зны даҳҭааит уи игәы ҵакын ашәҟәы. Уи ҳаҩны данааҩнала, дынҭас-ҭаст ицәа, ус наҳаиҳәеит, иааирқьацәан инацәа. Ҩынтә-ҩба, ҩынтә-ҩба, иҟалоит ахыԥхьаӡара ԥшьба. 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 Абра шәеигәылацәоуп аԥсуа театри аурыс театри. Ара шәара шәҿы аусура еилашуазар, тәамҩахә шәымамзар, шәгәылара ҭынчроуп. Уажәы, уажәаҟарагьы аԥсуа театр анбаҳҭаху, ҳбызшәа, ҳкультура, ҳахдырра арӷәӷәаразы? Аха уи гәыхьхеит аӡәырҩы рзы. Атеатр аколлектив анеиҟәшам, аилибакаара анрымоу, рҟазара анеиздырҳауа, уи зыбзоурада уара угәаанагарала? Иара аколлектив иалоу ауааԥсыра ракәу, мамзаргьы зегьы еидызкыло аиҳаб иакәу? Уи аиҳабгьы дыҟазароуп, ицназгогьы ыҟазароуп. Уи аӡәы ихала изыҟаҵаӡом, насгьы аколлектив ахала изыҟаҵаӡом. Аус еицуроуп иҟазҵо. Аиҳабы идыруазароуп иара истратегиа, идыруазароуп ииҭаху, аколлектив убри ииҭаху иадгыланы аус адырулароуп. Убысҟаноуп ианыҟало, акәымзар аиҳабы ихала изыҟаҵаӡом. Ҳәарада, иара ибзоуроу даараӡа ирацәоуп, аха ицназуа дҟамлар, зегьы еихыбгалоуп. Арҿиара ауаа рҭаҳәрыкқәа даараӡа ицәгьоуп, рҟазшьа ақәшәара уадаҩуп. Аиҳабы абраҟагьы аҟәыӷара ду ааирԥшыроуп. Абраҟа абарҭ реирнышәара, абри ауаа амҩа рықәҵара дақәшәароуп. Аҟәыӷара аҭахуп алеишәа адагьы. Алеишәа ҳәарада иаҭахуп, аха еиҳараӡак аҟәыӷара аҭахуп. Аиҳабы иҭыԥ азы аимак-аиҿак ҟамларц азыҳәан, еиӷьӡами атеатр анҭыҵтәи аменеджмент атәы здыруа аӡә дадыԥхьалазар? Убри изы аталант имазароуп. Уажә са еиҿкаа ҳәа сауҳәар, сара сацәшәоит уамак ала. Убри аҟынтәи са схахьы изгаӡом уи аҩыза аус. Ауаҩы изанааҭ дазҟазазар, уи иаанагома анапхгаҩ иҟазшьақәагьы илоуп ҳәа? Алидер иҟазшьа зегьы ирымам. Убриоуп зегь разҵа иуадаҩу. Арахь дышыбзиоу удыруеит, ишԥасҳәари, иара иҟаиҵо, ихьӡ-аԥша дууп, аха абраҟа иахьизыҟамҵо уаԥырҵ ҳәа узиаҳәаӡом. Абри ԥхаҳшьоуп, игәы иалсыр ҳәа ҳшәоуп. Абри ҳара абра Аԥсны аҩныҵҟа абри аҩыза иҳамоу џьысшьоит, абри аҩыза агха. Анализ ҳасабала исызҳәом, аха сара нас снаԥшны избоуп. Ауаҩы издырӡом, аха дуаҩ бзиоуп, игәы иалсыр, дамаҳхыр игәы иалсыр ҟалоит, даҽакала ауаа ргәы иаанагои усҟан ҳәа. Убри аҩыза агәаанагара ҟалома? Сыздырам иҟало, абраҟа проблемақәак ҳамоуп, аха абри иаҳԥырхагоу арбан анализ ҟамҵакәа, убри ԥхьаҟа ацашьа ҳамаӡам. Шәаргьы шәколлектив дууп, аҿар рацәаны ишәылоуп. Еснагь иҿыцу аӡә дацлоит. Агәра сызгом џьара еилибамкаарак шәымам ҳәа. Уи ҟалашьа амамзар ҟалап, еиҳараӡакгьы аҟазара злоу ауаа коллективк ианеиднакыло. Аха шәышьҭыбжь анҭыҵ аӡәгьы иаҳауам. Араҟа уажәы ҳара иаҳҳәап, аиҳабыратә биԥарас иҟоу ҳа ҳауп уажәы. Избанзар, абри атеатр аԥхьаӡа аиҭашьақәыргылараан, 95 шықәса аахижьҭеи, абра ҳа ҳаланагалан, абра ҳа ҳаанханы ҳаҟоуп. Убри аҟынтәи иааиуа ҿыц дҳадаҳкылоит, ари ҳахьынӡаихәо ҳихәоит. дыӡӷабзаргьы, дыҷкәынзаргьы. Уажәы акы аҿар даараӡа ирацәаны иҳаднагалеит. Узеигәырӷьаша ҿаруп. Иарбан шьыцроу сара аҷкәын ҿа иҟны исоураны? Уҭыԥ ааникылар ҳәа. Иникылааит, изгозар, еиҳагьы сеигәырӷьоит, еиҳагьы сеигәырӷьоит, сахьынӡазихәо сихәоит ауп акәымзар, саргьы ҭыԥк соуеит, са сызхара соуеит. Уеизгьы-уеизгьы Гамлет смыхәмарыргьы, даҽакы смыхәмарыргьы, амни исырҭо ахәыҷы гәыкала иҟасҵоит, избанзар сара амни аҿар иааиз даараӡа среигәырӷьоит. Ирзыҟамҵо акы ыҟазар, џьара исызрыҵаҳәо акы ыҟазар, ирыҵасҳәоит ауп акәымзар, дара рорганика, дара рыԥсабара иҟоу шыбзиоу збоит, макьана иҿуп, макьана иҵегьы ирызҳараны иҟоуп, иҵегьы иӷәӷәахашт. Абарҭ хышықәса рыҩнуҵҟа ахәыҷқәа заҟа ирызҳаз, уи ҳара иаҳбарҭоуп, ҳа ҳакәымкәа, ажәлар иаауагьы ирбарҭоуп. Еиҳагьы иӷәӷәахоит. Убри аҟынтәи ҳзырԥырхагаха ари, ашьыцра акәымкәа, аусура агьама заҟа аус зуа убриоуп ицырбо акәымзар, ирзыҟамҵозар ахәыҷы ҽаԥынҳа зисҭои? История. Простёрто небо. Прахом стало, ничем. А убийц его не постигла месть. Арҿиарауаҩ ибаҩхатәра ԥсабарала илоу аҟазара изхома иус аҿы аихьӡара дуқәа иоурц азы? Ахаангьы изхаӡом абаҩхатәра мацара, аус адумулозар наҟ ибаауеит, ибжьысуеит. Абаҩхатәра мацара, абаҩхатәра арӷәӷәара аҟны аҵара уҭахуп, ҳәарада. Усҟак абаҩхатәра змам, аха усурала абаҩхатәра змоу еиҳагьы, иеиҳа илшо дҟалоит усурала мацара. Абаҩхатәра змоу еиҳа даашьаҩуп. Убри аҟынтә иаҳа дырцыхцыхлатәуп, иаҳа аус иурлатәуп. Ма мчыла, ма гәыбзыӷрала, избанзар, иара идыруазароуп абаҩхатәра иаҳа излоу, иаҳа аус аура шаҭаху. Акәымзар, иусура ибжьысуеит. Ҳаҩ театркгьы даара иԥшӡоуп. Шәусурҭа ҭыԥ аҿы шәанааиуа, шәгәы еизҳартә иҟоуп. Аусурҭа ҭыԥ анеиқәшәо, угәы еизымҳар залшом. Уимоу, ҳара ҳаиҳабыра даараӡа абри иаанаго ахарџь зегьы абри атеатр иахҭниҵо даараӡа ирацәоуп. Иахҭнырҵо. Аиҭашәшәрақәа роума, аҭӡамцқәа, абри алампочкақәа роума, ҳара ҳасцена аҟны абжьы ҟазҵо амыругақәа роума, иара абарҭ апрожекторқәа иҟақәаз ракәымкәа, иҵегьы еиӷьқәазгьы аҳхәахьеит. Избанзар, аспонсорцәа рҟны убыс аусқәа ҟаиҵеит, аспонсорцәа иҳацхраауа. Аҩныҵҟа иара аргылара, аҩныҵҟа аус есқьынгьы еилашуазароуп. Агьама изцәырҵуеит аусура, агьама изцәырҵуеит, агәаҳәара иаҳагьы инаҭоит иара иус арӷәӷәаразы. Нас аусура аҟны уааины уахьтәоу умамзар, иаҳҳәап, уахьыԥсушьа умамзар, есқьынагьы ма ахьҭа уакуазар, ма аԥхын ашоура уакуазар, акондиционер аус амуазар, иаҳҳәап, усҟан акомфорт уоузар, акомфорт хәыҷыкгьы маҷк иадамзаргьы иумазароуп. Уи аганахьала даараӡа еиҿкаауп. Уи зысгәалашәаз, исгәалашәоит аҭәцыҳәа иалырхуаз аполитикцәақәак акультура ахәышҭаарақәа реиҭашьақәыргылара ианаҿыз, иабаҳҭаху ҳәа. Џьака ирацәоуп инаугӡахьоу арольқәа. «Все мои сыновья» уаныхәмаруа, сызхара сҵәыуоит. «Оскар» уаныхәмаруа, сызхара сыччоит. Нас абра ҳафиша хәыҷқәа ыҟоуп, абыржәы 19 спектакль, 22 спектакль ҳамоуп уажәы. 22 рҟынтәи 16 рҟноума сара сыхәмаруеит. Иахьыхадоу ыҟоуп, нас ихадам арольқәагьы ыҟоуп. Иаҳа иузааигәоу ажанр арбану? Ажанр азыҳәан сара бзиа избо зегь сзааигәоуп. Изгәаԥхо атема еиҳараӡак уажәы акы аҵыхәтәантәи аамҭа еиҳараӡак иҳадыргало, анс уҳәар зҳәа ҳгәы иақәшәоит зегьы. Саб сазҵаауазар абри аспектакльқәа рахь иахьа иҳамоу еиҳа са сгәахьы иааиуа абри Визит Старая дама иоуп. Иара атема ахада. Ихадоу ароль сахьыхәмаруа азыҳәан акәӡам, иара атема ахада. Избанзар, умак ала, уи ҳара иҳахәмаруа еиҳараӡак Аԥсны иугәалазыршәоуп, аха абри аспектакль еиҳа иуеилнаркаауа даараӡа ирацәоуп. Убасоуп сгәы ишаанаго. Иглобалтәу философиа уахәаԥшуазар. Ани «Сыновьягьы», уигьы, аха уи иҵегьы бас ирҭшәаны темак аганахьала, ари трагедиоуп еиҳараӡак, да. Избанзар, ауаа ржьара, ауаа унапахьы агара ижьаны, ма иаахәаны даараӡа ирацәоуп. Уи атема сара еиҳараӡак иаҵшьны иазгәасҭеит «Ацынҵәарах» аҟны. Нас иҟоуп ажәеинраала, уигь сахцәажәахьеит, Таиф Аџьба ижәеинраала, иахьӡуп иара «Аныҳәаҿа». Иара ашәа алхныгьы исымоуп YouTube аҟны. Иарбан цәаҳәақәоу иаҳа иузааигәоу? Ажәлар ракәым ауаа сныҳәоит, ажәлар рныҳәоуп ауаа злоу. Ажәлар жәларуп, ажәлар иаса ихаангьы ауасақәа ирҩызоуп. Ажәлар дрымазароуп ахьча иахылаԥшуа, убри ауасақәа ирхылаԥшуа. Убасоуп, нас, ақьырсианра афилософиа шыҟоу. Ажәлар ржьара даараӡа имариоуп. «Ацынҵәарах» аҟны, абри аспектакль аҟны еиҳараӡак иаҵшьны убри атема азызгәасҭаз убриоуп. Ажәлар, иара иҳәоит убраҟатәи хаҿсахьа, Таҳир ҳәа дыжәдыруеит, имҳәози, ҳара убыхаа, ҳара ҳҟьамсарым, ҳара даараӡа ҳҭоурых дууп. Аха иахьа абас аԥсҭазаара абас изҳалахәмарыз, абас изыҟалаз, изыбзоуроу, изхароу ҳара ҳазҭиз ҳаиҳабацәа роуп ҳәа. Усоуп иара иажәақәа, нас иара Баграт Шьынқәба аҟны ишану акәымкәа, сажәақәа рыла исҳәоит, аха убриоуп изызку ҳәа са сыспектакльгьы. Ажәлар гәнаҳа рымоуп аиҳабы игәы цқьамзар. Игәнаҳауп. Уара уеилахоуп, узҿу аусқәа рацәоуп. Уи музыкоуп, уи театруп, актиорра, арежиссиорра, арҵаҩрагьы унапы алакуп. Иҭацәу аамҭа умазҭгьы изыхҭнуҵоз? Сара уажәраанӡагьы исҳәон, ара ҳаналагоз, еиҳараӡак сара схы амузыка иадҳәалоуп. Егьа атеатр даараӡа ирацәаӡаны атеатр аҟны аус зуеит, еиҳараӡак актиорратәи, арежиссиорратәи аусоуп снапы злаку, аха зехьынџьара анс уҳәар зуҳәа амузыкоуп сара ҩныҵҟала, ишԥасҳәари, бас гәҭасгас исымоу. Убриоуп сара исымоу мчыс. Аԥсынтәыла, Аԥсуа итәыла, сузышәаҳәоит гәыразыла. Амузыкеи ақьырсианреи еидызкыло даҽа ускгьы уаҿуп уара, ауахәамаҿы ашәа уҳәоит. Иахьынӡасылшо, абри, ишԥасҳәари, ақьырсианра закәу аҭҵаара. Афонтәи ауахәама аҟны ашәа рыцысҳәоит. Уажәы иаҳа имаҷуп, избанзар, аха сымаӡам, насгьы ари абас иҟалаз абри акарантин иадҳәаланы зны-зынла сцаӡом уахь. Дхасҵоит даараӡа. Даара дхасҵоит, игәы иалсуа ҟасҵарц сҭахӡам. Ауаҩԥсы Анцәа иахь дназго аԥсҭазаараҿы изышьҭымхуа аԥышәара ауп, данақәшәалак аԥышәара. Еиҳарак усоуп ишыҟоу, Анцәа усыцхраа иҳәоит аҭагылазаашьа уадаҩ данзымаиааилак. Уара ус еиԥш ахҭыс уақәшәахьоума? Аиеи, еиҳараӡак аибашьраан. Нас ҳҭаацәагьы ҳаимпны ҳаҟан зегьы, сара ара саанханы саҟан, егьырҭ зегьы иахьа саб дахьыҟоу сыздырӡомызт, сан дахьыҟоу сыздырӡомызт, дара са сахьыҟоу рыздырӡомызт, абас саб Очамчыра далахан даҟан, ҳамаҳә дыхәны даҟан, уа Очамчыра сани сандуи дырбон. Сан ақырҭшәа лдыруан аҟынтәи абольница аҟны ашьшьыҳәа убраҟа ишьапы ӷьаанӡа убраҟа дрыман ҩымзҟа. Нас ирулагьы иаҳдырқәаз агырқәагьы, нас еиҳа пату ҳақәызҵоз егьырҭ, цәгьала, нас уи уажәыгьы исыздырӡом, наҟ диаргеит Урыстәылаҟа, нас ма Москва, нас уа иара иҽихәышәтәит, егьиит. Изхысҳәааз, убысҟан иҟаз ҳаздырӡомызт, даара убысҟан аԥхьаӡа сшьамхнышлан анцәа сиҳәеит, абас ҳҭаацәа уҳахәагьы аибашьра еилыргагьы ҳәа абас, нас, издыруаз ала. Анцәа иҭабуп ҳәа зызиоуҳәои иахьа? Зегьы рзыҳәан. Уареи сареи ҳаиҿцәажәара ҳанҽазыҟасҵоз схәыцуан. Ибзианы иудыруа ауаҩы иакәу, мамзаргьы имаҷны иудыруа ауаҩы иакәу рыуа аинтервиу зымхра иаҳа иуадаҩыда ҳәа. Досиа, заҟа ибналар иԥшьоу! Уцеи уара наҟ, абри аҩны еилыргарада уаҳа акы аасзымдыруа џьышәшьо. Ҳазлацәажәаша уареи сареи убас ирацәоуп, сацәшәон, аурыс иҳәашьа еиԥш, обо всём и ни о чём ҳәа абасшәа иалҵыр. Аха ауаҩы аамҭа дамыԥсахуазаргьы уамак, деизнарҳар алшоит. Уара уҿгьы избоит сара уҟазшьа, угәыҳалалра, уигьы ишумоу иааныжьны, иумырӡӡакәа, уҟазара аҩаӡара иацуҵеит. Иҭабуп аиҿцәажәаразы, сҩыза. Сызрым уамак ҵакы змоу ак сҳәеит ҳәа сыҟам, аха аранӡа, ари адырраҭара бансыԥхьа, уамашәа избеит, избанзар, уахь макьана уи аганахьала сцәажәартә сыҟам џьысшьоит макьана, абри алидерра аганахьала. Сара еиҳарак цхырааҩык иаҳасаб алоуп акәымзар, алидерра даара уи, уажәраанӡа исҳәон, даара игәаӷьылацәоуп, сагьсыԥсшәом.